Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa kingullermik karsi bingortoqarmat eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq tassaavoq Edith Larsen Qaqortuminngaanneersoq, pilluarit. Tassa pisarnertut ullumikkut maani pulaartussanni issiaqateqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnuk 1, unnuk 2 aamma unnuk 3. Taakkuli pisinnagit unnuk manna karsi bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik karsi bingo Nuummiippoq. Ullumikkummi tasumi. Sisimiut. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Sisimiuniittariaqarputit nunaqarfinnilu eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut karsi bingo assitaa ikkutissavarput. Taassumalu ataani kommentarerlutit peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsineq aallartittussaavoq. Peqataanissannullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnuk 1, unnuk 2, imaluunniit unnuk 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnuk 1. Yes, tassa unnummut eqqartugassagut qaqqasiorneq aamma atoqqiineq annertuumik eqqartortussaavugut. Kristianillit arlaatigut atoqqiisarpimmi qaqqasiorneq arlaatigut misilittagaqarfigiviuk? Qeqertarsuarmi qaqqasioriartarpunga. Nuannertorujussuaq. Maliillimmi? Uanga aamma makkua atoqqitaannarmik passeqartarput. Nutaanik pisiniarpunga ajorpunga. Taamaallaat atortuunga effekt. Nutaajusarput. Soorlu aamma takusarivunga aaqqissuuttaritit pisiareriarlugit. Suu. Nutarsarlugit. Nutaanik pisinermi nuannarineruara nammineq isumannik suliaralugit. Nammineq nuannarisannik isikkulersorlugit. Aap. Taakku atoqqiinermiipput. Uu, illimmi atoqqiineq qaqqasiorneq arlaatigut misilittagaqarfigaagit? Imatut atoqqiineq iluamik oqaasissaqarfigivallaanngilara, imatut atortorujussuarput piannginnakkit, kisianni qaqqasiorneq Meeraallunga nuannarisortorujussuuara qaqqasiorneq, soorlu aallaammakuukkallaratta taamani qaqqasiortorujussuunikuuvoq aamma ilanngullugit immaqa eqqaalaarsinnaavara stuamaliineq ataasiaq qaqinikuuvoq. Tassa taakkuunerupput. Kisianni illimmi? Naamik, sissuerneqarnikuunerma angajoqqaanni qaqqasioqqusaarpiarnikuunanngilaq. Atoqqiinermi? Suu, atoqqiisarpunga. Pattagissaq soorlu qajarnissaq atortarpakka. Aa, yes. Atornikunik pisillutit. Taama. Suu. Torrak. Tassa unnummut pulaartussatta ilaatigut tamakku eqqartortussaavaat, kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq isiginnaartitsisartutut ilisimaleqqaarparput. Ilami 16-iinnarnik ukioqarluni filmimi Eskimo Weekendimi isiginnaartitsisuugami. Ullumikkullu allarujussuarmik inuuneqarpoq. Ilami Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi Paarisap ataani siunnersortitut sulivoq. Tassaavorlu Arnaaraq Patricia Bloch. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq atoqqiineq mingutsitsinnginnissarlu. Pulaartussammi aappaata atoqqiineq aanamininngaanniit ilikkarsimavaa. Maannalu saligaatsoq suleqatigalugu nunatsinni iliuuseqarniarsarivoq. Ulluinnarni nujalerisutut sulivoq namminersorluni. Nujaleriffimmilu qatanngutinilu ullalu piginnittuullutik. Tikilluaqqusiuk Laura Fester Jensen. Arnaaraq aamma Esther, tikilluaritsi. Qujan. Siullermik aallarniutigeriarutsigit Arnaaraq, illit Eskimo Weekendimi annermik ilisarisimavatsigit. Ja. Taanna eqqaanngikkaluarlugu illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Ja, tassa Arnaaraq Blochimik ateqarpunga. Qaqortumi inunngornikuuvunga. Taava ilinniarnertuunngornissara tikillugu tassani najugaqarsimavunga. Peqarfigivakka angajoqqaakka Kristina Ilialu Qaqortumi. Taava marlunnik erneqarpunga Ulu aamma Luka Siku, maani Nuummi najugaqarpugut. Esther, illit nujalerisutut ilisarisimaneqarputit. Ja. Taanna tikinngikkaluarlugu. Aammalu kingullertigut una suliarisat, saligaatsoq. Taanna aamma saqqumilaaleriartorpoq. Ja. Taakku eqqaanngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Ja, Esthermik taaneqartarpunga. Esther taava, ja, 32 ukioqarpunga, aappaqarpunga, maani Nuummi najugaqarlunga. Taava angajoqqaat nujaleriffeqarluta. Arnaaraq, oqaloqatiginiartillutit immaqa Eskimo Weekend tikinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq. Qanoq taanna inuttaaffik tassami, tassunga pinikuuit qanoq ilillutit? Tassa taamanikkut 16-inik ukioqarpunga. Taava ukiorpaaluit qaangiunnikuupput. Qaqortumi casteripput. Taava aggersarpaanga Jannip. Taava oqaloqatigiippugut, taava aperivaanga soqutigineriga inuttaasallinga tassunga filmimut. Taava qilanaarisorujussuullugu tassa angerpunga taava ilaaffigalugu. Qanoq ippa filmiliorneq taava immiussineq? Uanga eqqaamavara nuannisarujussuaq kammattaajortorlunga Nuummukarlunga. Taava ukua soorlu filmit silarsuaq nipilerisut nipilersortartut. Silarsuaq alla iserfigalugu taamani eqqaamavara pikkigisukuluullugu. Taamani Qaqortumi atuarputit. Taamaanngaravit qanoq iliorpit? Tassa eqqaamavara Qaqortumi kiiorama taamani. Taava Australiamut affassertussaallunga. Taava Nuummi sunaaffa pensummi nikingasoq. Taava eqqaamavara rektori taakku akueriminaatikkaluaraat taava kisianni Qaqortumi taamanikkut rektoriisoq oqarpoq: Naamik, ila kalaallit filmiliilerput tapersersuiniarta. Taava taamaasilluni iluatsippoq. Ja, taamaammat Nuummi kiiornera qaammatit marluk nangippara. Aa, taava qaammatit marluk immiussivit. Ja. Ullumikkummi inuit takugaangamikku qanoq arlaatigut qisuariartarpat? Ilumuullunga inersimasut inuusuttut akornanni ima eqqaaneqarpallaarneq kisianni meeqqat. Taakku illoqarfimmi sumunnarimaluunniit meeqqat. Illit tassa taanna Eskimo Weekendimi inequsuttaqaanga. Ja. Immiussinissi qanoq eqqaamasaqarfigaanga immaqa pisut arlaat? Qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Immiusseqattaartarpugut, taava kisianni taamani puiunngisaannarpara, umiatsiamik uanga immiussitsissaanngikkaluarlunga kisianni ilaavunga umiatsiarluta, taanna inittaasoq Malik immamut nakkarnera taava politiimik stunteqarpoq våddragtilerluni. Taava uanga ila ekstremilaartoq nuannarisarakkit. Taamani pikkusukkuloorpunga. Taava angut utoqqaq, soorlumi Ammers Christiansen ilaagami. Taanna puiunngisaannarpara ulloq taanna nuannisangaaratta. Ja. Filmini allani takunikuunngilatsigit. Soormitaava una? Tassa taassuma kingorna taamani susoqaqqippallaanngilaq. Taama tassa nalivaarsoq. Aperuteqqinikuunngilanga inittaarusunnerlunga. Aa. Ja. Siunissamimi arlaatigut ammaffigissagaluarpiuk? Ja, ilaana. Esta, ilinnut saariarutta. Ulluinnarni najuleriffiuteqarpusi. Ja. Angajullu ingerlatarsi. Qanoq ippa namminersortuulluni? Tassa namminersuleramali namminersulernikuuvunga ukiut maannakkut qassit qaangiuppat. Siullermik, ukiut pingasut qaangiupput maanga uteqqikkama 2016-imi. Taava sioqqullugu ukiut tallimat affarlu namminersorlunga Københavnimi. Taava aappakoralu qimakkatta taava maanga nuuppunga. Taava angajugalu ammaaqatigiilluta. Namminersortuuneq qanoq ippa tassami? Suna tunngavigalugu namminersortunngorusussimavisigit? Immaqa uanga meeraallunga nukakasiugama asuki. Naalagaaniartuaannarlunga asuki. Taava angajugalu tassa meeraallunga namminersortorujussuunikuuvunga. Uanga nammineersinnaavunga taanna anaana ataatallu aamma oqarfigisarpaannga. Naamik unaana ilinniartitassaanngitsoq. Nammineq ilikkassavaa. Aa. Taava tassani immaqa aamma atatiinnarlugu siullermik ilinniartuugallarama ningioqarpunga soorunami. Taava kisianni naammassereerlunga namminersulerama tassanili tassa paasivaanga qanoq namminersorluni frihedeqarnartiginersoq imaluunniit nammineq perusukkaanni. Taava imminut aftalerpunga tassa uanga ningioqaqqissanngilanga nammineq imminut ningiussuunga. Torrak. Oqarputit aamma atoqqiinerup silarsuaaniittorujussuullutit. Ja. Soormitaava una? Atoqqiineq tassa qangali soqutigisarnikuuara. Taava aamma eqqaamavara aana aamma puussiaaqqat fryseposit asakkai atoreersimallugit taamani imaallunga eqqumiigalugu kammalaatikka oqarlutik, aa, atoqqiisoq, taava kisianni inersimasunngorluni paasinarpoq sooq aanaga qangali taamaattarsimanersoq. Nunamiittorujussuusaratta eqqagassat immaqa ikittuutikkusullugit. Suu. Taanna uterfigeqqikkumaarparput. Arnaara, illit qaqqasiornermi nuannarisaqartorujussuuvutit. Ja. Qanoq taanna soqutigisat tikeriasaarnikuuviuk? Immaqa annermik Norgemut nuukkatta, tassa Norgemi ukiut tallimat nunaqarnikuugatta. Tassani nooreerluta, periarfissaqangaarama tassani tassa timersortorujussuuginnavinnikuuvunga pinngortitamiittorujussuusarlunga. Taava kisianni tassanngaanniit taamani aallartippoq, Iika una qaqqaq qaqerpalikkaat, uungarpalitsit, uunga imaaseertit. Taava misissuillunga aallartikkama imminerlu biileqarlunga, ilaanni meeqqakka nassarlugit, taava aalajangertarpunga tassa, nå, uunga majuarniarlunga. Taava misigisalerpara aamma sapernagu, nuannaralugu. Kisianni inuusuttuaraallungalu tassa asimukaraangatta soorlu ningiumi ittumali savaateqarfiani Iqalunnut. Qaqqameerusaarneq atuinnavinnikuuara. Aa. Ja. Assini aamma nassataqarputit, immaqa taakku takulaarutsigit. Unami taava una sumi? Sermitsiaq. Aa. Ja. Qanga qaqiviuk? Sermitsiaq ukiut marluk qaangiupput. Taava una Trolltunga Norgemi. Aa. Taava Kilimanjaro Afrika qaqqap portunersaavani. Taava una Preikestolen Norgemi. Una Australiami, wow, Kings Canyon. Ja. Tassa Ayers Rock. Taanna kaajallaannarnikuuara, nunap inoqqaavat ataqqigaarakkit. Aa. Qaqisarsimannginnamikkit taanna kaajallaannarpara. Aa. Ja. Qaqqap portunerpaaq qaqinikuusat qanoq portutigiva? Tassa taanna Kilimanjaro 5700-kkut 800 sinneqalaarpoq, eqqaamalluanngilara. Kisianni aasaq Ruslandimut, Europa qaqqap portunerpaaq majuarpara. Taanna aamma 5600 sinneqalaarpoq. Kilimanjaromi bookinnerulaaraluarluni kisianni sakkortuvoq issilluni anorersuarluni pigami qaavani. Kisianni nuann. Qaqqasiussamaaleraangavit taamatut qanoq piareersartarpit? Sivisoorujussuarmik piareersartarpunga. Pisuttuarujorujussuartarpunga, tamaavisa pisuttuartarpunga. Taava nukkassartarpunga aamma saniatigut. Taava førstehjælpsudstyr, tekniske ting, taakku atortussakkalu. Sivisuumik piareersartarpakka, taava ruutit aamma atuaqattaartarpakka ingerlaffissakka. Sivisuumik piareersartarpakka. Ja. Taavami taama tassami ekstremimi ila taaneqarsinnaavormi ila qaqqanik portusoorsuarneq, majuarneq. Arlaatigut kursusit imaluunniit allat pisariaqarpa taamaaliussagaanni? Naa, ukua soorlu Kilimanjaruliassagaanni uanga isima malillugu kikkulluunniit sapinngilaat. Taamaallaat taanna højdesøgilinnginnissaq immaqa kukkuvugut oqassagamik kikkulluunniit ila meeqqat qarasaat inerissimanngitsut, ulorianartutut uanga nalilersinnaavara una qarasaq iltimi amigalaarpat ajoquteqarsinnaammat, kisianni inersimasut ajunngilaq. Taava imaappoq højde sapinngikkaanni kikkulluunniit majuarsinnaavaat. Kisianni ukua allat innaseeraangama atortulersorlunga imaluunniit taanna aasaq majuagara, nalunngittariaqarpoq issorujussualerini soorlu anorersualerpormigi taava apummik illuarilersinnaasariaqarpoq. Aputsisiilissappat qanoq iliornissaq imminut illersornissaq allat annanniarnissaanut taakku kursuserfigisariaqarsimapput. Ja. Taama qummut pisuttuartarpit immaqaluunniit qanoq innarsiorlutit immaqa qanoq qaqqanik majuartarpit? Ja. Ukua assimik takusagut taakku tassa pisulluni majuarujoorput. Taakku kisianni taanna assaa ataaginnguisoq issiasumik 12-rungami. Taanna innasiorlunga majuarnikuuara. Tassa imaappoq. Taava sikreqattaarlunga qummut. Ja. Ista atoqqiineruna sumut iluaqutaasinnaasoq? Atoqqiineq tassa igitat ikiliartussagami taamaaliorutta. Taavalu produceriisarneq nutaanik, nutaaliuinnaavilluni taakkua aamma annikinnerulissagamik atoqqiisarutta. Taava maannakkut aamma qujanartumik maluginiarneqarnerorujussuuvoq nunarsuaq tamakkerlugu. Tamakku eqqagassat taavalu kemiske, qanormaanna, fabrikkit, kemikalier, akuutissat ulorianartunik fabrikkit taavalu plastikproduktion ikilisarusullugit taama taanna suliarivarput. Taava una atoqqiisarneq uanga isumanni imaakkami tassa ansvarimik tigusineq nunap paarilluarnissaanik taavalu inuit taanna eqqumaffiginerulernissaat. Illit aamma assinik nassarputit. Ja. Immaqa taakku takoqqaalaarutsigit. Uku sumi sanavigit? Ukua annoraaminertai, t-shirtikkut taava leverpostej. Taava uku champignonklassit, taavalu plastikkinik sanaat, taava assikullu, taava ukua marmeladeput ukua. Aa, aluutarna. Ja. Qanoq atoqqiisarpit illit, suut tassami. Atoqqiinermut tunngatillugu suut atornerusarpit? Sunaluunniit nassaarisinnaasakka tamaasa atortarpakka. Ingammik neerisassiorsimanermik atoreersimasat dåseklassillu taakku maannakkut isersimaffigisorujussuuakka qanoq kusanartumik sanaqqinnissaat. Taava, ja. Takuara aamma Facebookimut ikkussimagit video, bussiani soorlu una qiortarsinnarluni. Ja. Qanoq iliortutit una? Imaattoq, bussiateqaratta ulikkaaratta. Nuutserattali taakku akimut ersittut bussiarsuit akuutissaqannginnerulaat qernertuninngaanniit. Taakkua tamaasa qiortariarlugit. Taava nissikullattaarmik nissikullattarlugit. Taava taanna bussiat silinaalaarpakka. Taava qeratanerussammat taava sumulluunniit atorsinnaallugu. Angisuunik aamma sananikuuvunga eqqaavissatut allaffinni immaqaluunniit WC-mi atorsinnaallugit. Assorujussuaq alutornarpoq taanna. Ja. Ikkussimasat. Suu. Qanittumi aamma suleqateqalerputit. Ja. Sunaana taanna suleqatigiinneq? Imaattoq suleqatigiinnerput aallartereerpoq. Saligaatsumik suleqatigiilerpoq. Aajuna immaqa Spaniamiikkatta, aapparalu. Feria Expotoral angalaffigalugu. Tassani takutinniarpaat nunap inoqqaavi 22 katersuullutik. Taava tassani peqataareerluta uterama Kalaallit Nunaannut. Taava CSR-ip tutseqarfigivaanga suleqatigerusunnerikka. Saligaatsoq pillugu. Taava akuersivunga. Taava tassani oqarfigivaanga uanga nammineq qanoq aqukkusunnerlugu kisianni saligaatsumut tunngassasoq atoqqiinermullu. Taava maannakkut, ja, sulianik ulikkaarpunga uagutsinni. Taakkua takutissarnissaat aamma pingaaruteqarami. Allat inspirerissagukkit. Taanna aamma uterfigeqqilaarumaarparput. Massakkut nipilersortunut tusarnaassaagut, kikkummita ullumikkut pulaartuuppat. Unnummut erinarsortussarput sivisuumik erinarsortarnikuuvoq. Kalaallit Nunaatalu jazziata silarsuaani nalunnginneqaqaluni. Tassami Pelle Møller Bandimi erinarsortuusarami. Tassaavoq Lone Josefsen. Taassumalu soorunami ilagivaa jazzillammassuaq Pelle Møller. Aasap nuna nuanningartutit eqqaamajuaannarpagit. Kissalernermi sungiusartut. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Tassa. Tassa unnuk itsimi eqquisoq tassaavoq Martha Davidsen Nuumminngaanneersoq. Ja, Pele Møller aamma Lone Josefsen, ingilluaritsi. Qujan. Nuannerpusi assut. Aatsaannguaq atugarsi Aasap Nunaa. Illit taalliarivat? Qangamita taalliarinikuuiuk taanna? Aasianni najugaqarallaratta ukiakkut sanaara. Sanaara, tassami taalliara. Fransk eller svensk erinaatigivaa. Pele, qanga illit nipilersortalerpit? Ila ukiorpassuit matuassiornatigut. Immaqa 17, 18 missaani ukioqarlunga. Kammalaatikka amerlanerit Qullissani kammakka. Nipilersortartuugaluakka orkesterimi. Tassa taakkua aamma nipilersoqataapput. Suu. Suu, guitarertalerninni. Jazzi qanoq toqqarpiuk, tassami nipilersoriaaseq una? Siullermik immaqa ataataga oqaluttartorsuaqarama amoortarissama 78-erinni nuutillugit ila. Nuuterpassuaateqarama ataatarpugut meeraannitta nalaani. Taavalu sunaaffa jazz, ima Amerikamiut, ima amerlanerit nuusiaat nuutaatigigamigit. Aammalu kingornatigut ikinngutitaartorlugit nipilersortalernermut kingornatigut jazzimik nuannarisalinnik inunnik. Tamakkuninnga nipilersortartut pissarsiaqarnikuugakkit sungiusarnerlu annertoorujussuaq suliarisimallugu. Sumiorpiaavit illit? Qullissani. Qullissani, aa. Aamma inunngornerit immikkut ittumik oqaluttuassartaqarpoq. Tassa uanga nuannarisarpara meeraaninni pingaartinneqartarmat, sumi arlaannik parnaarsimagami inuuissioruma. Uani qaninnerpaat, imaat, iseriartortarami inunngorfimmi nalpiaani innaqqaartik. Qanorlu siallertigigaluarpat, sianngitsuugaluarpat tassa innaqqaartik aatsaat inunngorfinni nalaani. Aa. Uatsinnut isertarpoq. Aa. Nuann. Lone, ilinnut periarutta. Illit erinarsorneq qanga aallartippiuk? Silatserpunga erinarsorlunga. Immaqa taava nuannaartorujuugaa naavinnikuuara erinarsortartoq. Taamanikkut kalaallinik erinarsortartut akuttusoorujussuupput arnat ila. Taava uanga aamma tassa inuusuttuaranngorninni aamma peqarpianngilaq ila. Taamaakkami imaat, qallunaat immaqa. Qallunaat erinarsortartut arnat pikkigisorujussuusarnikuuakka. Ja. Ja. Qanoq ilissi marluullusi nipilersoqatigiittalerpisi? Narsamiikkatta 80-ikkut naalerneraninngaanniit 90-ikkut qeqqannissaata tungaanut. Taava tassa Piili nalisimannginnaminnga erinarsortartigu tassami Aalukkunni aamma immiussarluta pisarnikuugatta. Taava ataasiarnani aqqusinermut naapillugu aperisaraminga uanga meeqqiorama mikisuaraateqarlunga taamaammat imaat pisinnaananga. Aa. Taava taamaallunga imaat erinarsuuttukuluullunga Narsami erinarsoqatigiinni tassa ilannguppunga oqaluffimmi sungiusaruttorluta Piili aamma sunaaffa ilaasartoq. Taava apereqqikkaminga tassani akuersivunga. Qanormaa taaviuk oqaluffimmi? Tassami immaqa pingajussaa aperigaminga. Aa. Taava itigartitaaginnartarami immaqa imaat. Issiavimmi issialluta oqaluffimmi tassa uanga issiallunga ornillunga seeqqummerfigalugu. Sunaaffa ajutuuillu ajutoortut erinarsortuat imaattoq, Narsami tikeqqittussaanngitsoq. Taamaasilluta tassa ajunngilaq. Aamma Luna tusaamagakku, ja, ilinniartitsisuugami. Taavalu inuusuttuararsuit marluk, Ludvig Marthilu atuartitaarisimagamigit. Louis. Louis, ja. Taava unnersiortaramik, qaa Luna erinarsortartaarniartigu. Kalaallit Nunaanni tusaamasanngoornissaa ilimanarpoq. Taama inuk pikkoritsigisoq. Sunaaffami ila. Joo, sunaaffalumi aamma ukiorparpassuarni nipilersoqatigiittarniarlusi. Ila, ila. Nipilersoqatigeeqqaarnersi arlaatigut oqaluttuassartaqarpa? Tassa taamani Piili aperigaminga, erinarsorusunnginnersunga. Taava tassa båndimik tunivaannga, kassettebåndikasimmik. Sungiusarlutik immiussarisimasaat. Taavalu aallarlutik. Taava uanga tassa taanna tusarnaarlugu imaat sungiusaqattaarpunga. Taava tikipput periarfissaqanngilagulluunniit sungiusarnissatsinnut. Qaqortumik nipilersoriartorpugut. Iluamik misiliinikuunatta qaqigatta. Nuannisaratta, nuannisaratta. Ja. Taamanikkut aamma nuannersoqarluni tissinartoqarami. Imaattoq Brian massakkut Qaqortumi GU ittorusaa. Pattattorigatsigu. Inunnik ulikkaavikkami taamanikkut nuannersorujussuarmik nipilersorluta taama. Taava qitittut ilaat pattagiaq matoqarami ila klaveri matoqarami oqimaatsorujussuarmik. Arlaata takallugu kiggikkami. Nalligalugu illarlutalu. Qanoq iliulissaaleqinarnikuuvoq taamanikkut. Illoqarfipparpassuit aamma tikinnikuusimassavasi. Tassa sapaatip akunneri pingasut matuma siorna Nanortalimmiikkatta. Taava qanormaa oqarpunga. Avanersuaq, Upernavik, Qasigiannguit uanga tikinnikuunngilakka. Tassami Piilik ilagalugit. Sinneri. Uanga Kalaallit Nunaat tamakkernikuuara illoqarfiit nunaqarfippaalussamillu. Iluna ilaannikkut imaattoq atorfinut tunngavigalugu angalasaarama allamut. Feeriartarama. Piili, illit saqqummersitatit qassiuppat, qasseriarlutit saqqummersitsinikuuit? Peqataaffiit amerlaqaat. Uangali nammineerlunga ima CD Bill Møller Band. Immaqa tassa sisamaaginnakkunik tallimaapput. Tamakku missaanni. Kisianni naatsorsuusaaraangakku peqataaffikka soorlu Agat Orkester allallu nipilersortartut peqataaffigisartakkakka immaqa 15, 18 tungaanut. Assa. Amerlasoorput. Ulluinnarni guitarerneq soorlu una aamma ilinniartitsissutigisarit. Tassa aftenskolemi ukioq arlarpakka maani Nuummi. Atuartissarlunga pilerlaanut aammalu guitarertaarsunut. Assorsuaq ukiut ingerlanerini taanna ukiukkut aliikkutarilluartarpara. Taavalu aamma qanittukkut Sulisartut Højskolianni ima inersimasut guitarertalereersut sapaatip akunneri marluk sinnilaarlugit Qaqortumi aamma Nanortalimmi. Taavalu ima naggataarnersioraangatta ima illoqarfimmiunut ima tusarnaartitsisartut namminneq sapaatip akunneri marluk ilikkakkatik ila erinarsuutigalutik. Assorsuaq pissarsisarput. Nuannertaqaaq. Ilissi marlullusi qassaarlusi saqqummersitseqatigiinnikuuisi? Piililu marluk, ila. Ja, marluk. Kuninneq taavalu Nuiaqaallorit. Ja. Kisianni aamma Kai Olsen immiusseqatiginikuuarput. Taava arlaannut angalassimaarpisi piffissaq qanittumi? Poorskikkunni angalaartussaavugut ima Kujataanut, ima Narsarsuarmut. Narsarsuarmi nuannertaqigami nipilersorluni savaatillit aggiasaramik savaatilippassuit tusarnaariaat. Aammalu Narsarsuarmiut namminnertik assorsuaq nuannertarpoq. Tassa una nipilersoriaaseq ataatarnit kingornussimagit immaqa oqartoqarsinnaavoq. Tassami. Ingerlateqqitaasoq ilinnut nipilersukkanik tusarnaarnikkut. Illit aamma ernernut ingerlateqqippat? Nipilersoqatigisarlugu ernerit. Tassami ilaquttat peqqutaasarput ila imaattoq, qujassutissaqarpunga ilaquttannut nipilersornermik tapersersornissaami ila. Sungiusartaratta tinnilu ilaanni killissarput aamma qaangerlugu. Kisianni iluaqutaapput tamarmik ila. Nuannisaartaqaagut kisianni inerteqqinniarnanngisaannarpunga appillaraangatta. Nipilersoriaaseq jazzi allanut soorlu poppit, rockit allanut sanilliutissagaanni qanoruna allaanerusoq? Nassueruminaappoq. Soorlu inuit ima eqqarsarnartunik tusarnaarusukkaangamik ilaannikkut jazzimik appisimaartarput. Ila. Kisianni nammineq nipilersortartuulluni sorpassuarnik pinngortitsisinnaapput. Nassueruminaappoq. Aap, suu. Lone, illit erinarsornikkut pissarsiarisartakkat qanoq nassuiarsinnaaviuk? Soorlu oqarputit Narsami ila erinarsuguttorujussuusimavutit. Aap. Tassa soorlu kaakkaangatta nerisarpugut, imerusukkaangatta imertarpugut, uernaleraangatta sinittarpugut. Uani aamma taamaappoq imaat erinarsorneq. Tassa soorlu oqarpunga silatserpunga erinarsorlunga. Taava inuunermi ilariinnarpaa. Nuannaaruma erinarsussuugut, aliasukkuma erinarsussuugut, kamakkima erinarsussuugut. Tassa apeqqutaallutik ila isumannguakka qanoq innersoq taava immaqa nipilersuutit allanngorartissinnaasarlugit. Ja tassa aamma una nuannequtigigamiuk. Uanga erinarsorlunga imminut tusaagaangama anaanaga tusaasarakku. Anaanama nipaa erinaa. Taava aamma anaanaga tassa oqarnikuuvoq imminera anaanami aamma erinaa uanni aamma tusaasarlugu. Assut taanna uanga pikkigisarpunga. Nuanneq. Uanga eqqarsartarpunga imaluunniit isumaqartarpunga inunngortartoq piginnaanneqareerluni. Ila. Ima, ilaanni piginnaanneqarfiup sumiittut ilikkanngitsoorlugit toqusarpugut. Ila. Kisianni inuk nammineq piginnaanini piaartumik paasiguniuk suna piginnaanneqarfigalugu pilluarluni inuusarput aamma. Nipilersoqatigiittarnissi arlaatigut puiunaattorsinikuuisi arlaannik pisumik? Amerlaqaat. Uanga eqqaalaarusuppara qujanartoq. Ima taamaalilluni nipilersorluta Piilik Louilu isumaqatigiinngikujullutit. Assut annukujuttut, scene arlaatigut ikkaalulaarluni nuannerpianngitsoq. Taava tassa aperisaraminga tullia sunaava? Tassa oqaatigisarpara. Taava tassa appittarpugut. Taava taamaalilluni aasiit aperivaanga: Suna tullinnguuppa? Taava oqarfigigakku: Qaa qiimalaarlutit. Ha? Qaa qiimalaarlutit. Tassa ha? Qaa qiimalaarlutit. Taamala Louis aamma. Tassa taanna puigisaannarparput. Taanna uani pisaralugu ila. Atugassarsi tullinnguuttoq sunami taavaana? Ersinaq. Aap. Taannalu tusassavarput, una tullinnguuttoq takoreersoq tassalu Taxasi. Vogn 23 agger. Qujan. Vogn 2. Ima tikoqqilaarikkit. Aap, qujan. Ila, jo, bi aqaguloqaat. Ippassaq ingasaaruloorpit ila. Erinarsoruloorlutit aasiit. Ingasaa, illit immaqa qasseriarpit? Qaamanngilaraluunniit. Sinni suli ingerlavoq. Ingasaa, uanga ingerlaqqatukkama. Qoorissakka eqqarsaatigilerlugu. Illit pajupani. Sorujoq. Pinnersartoq. Una ilanngussinnaaviuk? Tatoveerinngit. Ingasaal. Sooruna? Isertukataasaqaanga. Sui? Uanga kakiortinneq ersigigakku. Qanoq, taavami Titartartarpara ullaat tamaasa. Kakkammi aasiit. Immaqa nungussimaaruttoq. Inortuisarput. Jaa, imaattoqqilaariuk kanngunaqaaq. Nammineq pisuuvutit. Qalipaqqilaariuk. Malugit ajorpiuk? Taanna qanoq pinniippallaaqaaq. Ila meqqusaq ersinarulooq saanaliarnerlugu ajorpunga. Soorlu. Meqqut nuigaangatta tamittaarama. Løberuluulertaarama. Soorlu ilumoortorsi. Iluaalla. Ingasaal. Saat. Illit sumiuuit? Uanga. Ingasaal. Sooruna? Paaserusukkakku. Attu. Aammaliaas taanna sumiikkami. Aasiaat eqqaani. Aa, qammaanukka. Attum inunngornikuuvunga, peroriartorlunga. Kisianni Nuummiit, Nuummut nuunnikuuvugut. Immaqa tallimanik ukioqarlunga. Qassinik ukioqarava? 40. Naa. 36. Meeraq. Naa. Qatannguteqarpa? Nukarleq qatannguteqarpa? Naa. Angajoqarpunga kisianni. Aa. Ueqarpa? Naa. Usimaannaajun ueqanngilatit. Usima Valentinami kiserliorulortorsuullutit qiaartutit. Ei, aamma taama toqarninngortarlu. Kisianni qitsuuteqarpunga. Qanoq ateqarpa? Findus. Findus. Taakku qitsuit inequnaruloortut meqqoqanngitsut. Aammi suitinnaarpit? Soo, illit meqqoqanngilatit. Inuit meqqoqanngillat, aajuku meqqutit. Aammi. Qitsuk meqqoqanngilaq. Marluk. Ilaa. Inequnaruloorpoq. Ersiginerpaasaq amiilaarneq soorunami taamaattut peqartut suitinnaarpit? Uatinnaartunga. Ilami qanoq fastelavningaasartorsuaq qitsuuteqassaaq. Ingattarserneq. Illit ingattarserneq amiilaarneq. Meqquiarpaat? Naa, taamatut. Inunnguaq. Uff, takuuk toqussavakka. Ami. Imaalisattarsi taakku ilaa. Qitsuit tamarmik taamaattarput. Uanga aanajaakkukka qitsuuteqarpoq meqqulik taamaanngilarluunniit. Qitsuit tamarmik taamaattarput. Imaannamik ajorpoq, uanga imaappoq. He. Kausi, pilluarta. Sooruna? Kunngisaq ullumi ukiut 31-nngorpaa sakkutut naammassigami. Naa. Aa. Naa, perlertungaasi. Suunuku? Herbalife. Naluigilluunniit. Suugami. Inuit ilaat oqartarput allarnaruloortoq. Inuit ilaat oqartarput sanigornaruloortoq. Inuit ilaat oqartarput nukkannaruloortoq. Taava qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Nulueruppunga. Aja, qujanarmi. Illit. Misilissaviuk, sanaatissaviuk? Qujanarpoq. Kisianni mamaarulooq. Innersuussassaavallaanngilaq. Qanormi taava pisassaq? Ilinniarujoorikka. Tippik. Kuatsinngorniassaaq. Suna? Qanormaa taasarpaat? Kuatseq. Suna? Ingerlatsisoq, trænereq. Coacheq. Aap. Aa. Taava oorisisarpit? Uangaanngilaq. Uanga misiliinnarpakka kisianni innersuussassaavallaanngilaq. Naluaraluunniit. Panik. Qanoq imaattussaq. Iluamik. Panik. Aamma. Illit eqqarsaatiginikuuiuk Eva palaaffertarulerusullugu? Naluaraluunniit suunersoq qanoq aamma. Oqarfigereerpakka puallarusuttunut, sanigorusuttunut, nukkakkusuttunut. Immaqa ajaaginnartorsuullugu. Aanerriusuutikkunnaarpaa. Soorlu suna, Panik? Ilumut illit. Taava imilerlugu. Ilumut iluani imaattumik piareersoqulornikuugama, sømandskboulevarden. Kaa immaqa anginaaruloq. Asu uanga nalusorsuullugu atugarigakku immaqa taava sanigussutigeruloorigakku. Nukkassarniarlungaanniit pisaarigaluarakku. Hej, tusaaviuk? Imerpit pissagut? Kaa illinnaajusannermillu. Perusukkaanga ammavoq. Qujan. Akisoorulooq. Naa. Sinnia perilaaleraara. Hey! Yo! Sinni girl. Amigaateqarpisi arlaannik? Takammias. Sumiipparsi? Suliartussagaluarpoq. Aqagu suliartornersoq eqqaamaannassaaq pajulerpassi. Yes, aap. Suna pajulerpiuk? Karsi marluk. Ersinaq asasaq qujagisaq, sumiikkavit unnuaq tamaat, angerlarfissammi qaangersorpat, isumaaluttaveqaanga, sumiikkaviluuna. Asasaq ersinaq, halløj, qujanaq iseravit uannut. Neriuppungali angerlartarfissat eqqorlugu isertassasutit. Ersinaq asasaq qujagisaq, sumiikkavit unnuaq tamaat, angerlarfissammi qaangersorpat, isumaaluttaveqaanga, sumiikkavikasinguna. Asasaq ersinaq, halløj, Iseravit uannut. Neriuppungali angerlartarfissat eqqorlugu isertassasutit. Eqqorlugu isertassasutit. Karsi Bingo. Ullumikkut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Sisimiut. Kinamita ullumikkut Karsi Bingornialeqaa? Tassa Najattaannguaq Storkiminnguaq ateqarpoq. Stark. Optageqqasoqarpugut. Okay. Taava kisianni kingullermik 2000 kroninik sinneqarnikuugamik immaqaliaasiit ullumikkut tamakkerneqarniartut. Pissanganaq. Oqaluutassarpummita. Hallo. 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 Kinamita oqaluppara? Najattaannguaq. Hallo, Najattaannguaq. Illit suminngaanniimmita peqataavit? Sisimiut. Sisimiuninngaanniit. Aap. Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Suu. Aap. Taamaappa immaqa aallartiinnariarutta. Et to-luunniit. To. To. Da, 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 da. Aaku 250 kronit. Taava tassa taakkua annaasinnaanngivissukkatit. Taava uani ingerlaqqikkutta. Uani aamma aningaasaqarpoq. Qanormita perusuppit? Et to-luunniit. Et. Aap. Imaqarpoq aamma. 1000 kroner. Aajuku 1250 kronit aningaasaatitit paarivakka. Taava ingerlaqqissinnaavutit uku arlaanniipput 1500 kroner. Kisianni uniorukku una 1000 kroner annaassavatit. Taava 250 kroner innallutit. Kisianni eqquiguit 1500 kroninik ilaqqissapput uku aningaasaatitit. Aningaasarparujussuanngorsinnaapput. Qanoq perusuppit? Ingerlaqqissaaq. Ingerlaqqissuutit, torrak. Taava kisitsit sorlu toqqassuiuk? Tre. Tre. Tre imaqarnerluni. Aamma imaqarpoq. Hej, assa. Aajuku aningaasaatitit takuuk. Aamma suli ingerlaqqissinnaavutit. Uku arlaanniipput 2000 kroner. Uniorukku 250 kroner innassuutit kisianni eqqorukku aningaasarpassuarnik pinnattussaavutit. Qanormita perusussuit? Tassunga uniinnassaaq. Tassunga uniinnassuutit. Okay. Aap. Aajuku aningaasaatitit pilluarit. Attavigineqarumaarputit aningaasat tigunissaat pillugu. Qujanarlu peqataagavit. Qujanaq. Bye. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnutuumilu makitaasoq tassaavoq Mette Eibe, Qaanaaminngaanniit. Ja. Aajuku ilissi nassataqarpusi aamma. Ulluinnarni tassa soqutigisassannut attuumassuteqartunik. Illit suunuku nassaritit, Arnaara? Ja. Nassatakka aajuku soorlu, una immaqa siulliukkatsigit. Tassa una innasiileraangama taava una atortarpara. Tassa imaappoq. Innaseertarpunga aamma sikukkumajuartarpunga. Taava imaappoq allunaasap uuma paarissavaa, ila immikkoqqissaaq teknikkerarpoq. Taava aamma soorlu Norgemi taamani nooreerama aallutilerakkit. Taava sapaatip akunnera atuarnikuuakka. Taava eksamenertarput. Soorlu qanoq itoqqissaaq qilerneqassanersoq tassani ilinniartarpaat. Tassa una atortarpara majuaraangama. Ja. Taava aamma majuarluni assat isugutsertaramik. Taava aajuna kalkeq. Una Uuminnga assakka imaatillattaasarpakka. Panerniassagamik ilaa. Assakka atortartorujussuugakkit. Taassuma saniatigut taava aajuku taanna sikukkut majuaraangama skuukka ukuninnga ukulertarpakka. Taamaasillutik taava qummut majuarsinnaaniassagama. Ja. Kisianni aamma aputilerujussuarmik soorlu aasaq Rusland qaqqaa majuarakku aamma ukua atorpakka. Taava kisianni aamma sisaraatinik majuartarpunga qanoq tuniit skiit. Taava sermeqarpallaaraangata majuarfiga ukuninnga aamma serminik illersuutilertarpakka. Taakku sisoraatinik attaannguat aasatit. Ja. Suunuku? Qanoq tuniit tassa assigiinnangajappaat alpinskiit, kisianni ataatigut kinersaatilertarput, imatut peeriaannaat ikkuttariaannaat. Taava atillugit imannak qummut sisinani, qummut majuaatigineqarsinnaallutik. Uanna peqqutit. Ja. Taamatut. Ja. Okay, aap. Atortorpassuk. Ja. Qanoruna una eqqartorit? Kalk. Aap. Taava tunuanut qileriarlugu soorlu. Majuarninni assakka isugutalerinik, imaluunniit innaq masalaarinik. Taava taassuma imannak kalkimik qanoq misittaqattaarlugit, ja. Aap. Eqqartorneqarpoq kalaalerpassuit ataatsimoorlutik Mount Everest-eqarerusukkaat. Ja. Illit soqutigisinnaagaluarpiuk? Naa. Naamik. Qaqqasiorneq, innasiorneq, sikukkut majuarneq, taakku allagartaqarfigivakka, sapinngilakkit, nuannarivakka. Kisianni aamma soorunami una soorlu marlunnik meeraqarama, ila inuuneralu iluatigisorujussuullugu. Pikkigivallaanngilara ilitilersorlunga qaqqasiornissara. Taamaammat Mount Everest soqutiginikuunngilara. Ja. Esta, illit nassatatit suunuku? Ja, nassatakka assigiinngitsuupput. Aviisikut, puussiakut, taavalu uku dåsit, tomatpuré, immaqaluunniit flødetomatit puukkui. Taavalu uku assit, assisinai. Taavalu sequminnikoq una tiitorfik. Ja, tamaasa aaqqissornikuuakka. Allanngortiterlugit. Illit nammineq suliareqqittarpat? Ja. Taavalu una bænkinnguaq aamma pukkiminngaanniit tunissutisiaraa iginnialeraluaraa taava iluatigivara. Tunissutisiaraa. Iluatissara. Una tassa taanna immaqa eqqartugarput aatsaannguaq ila. Puussiakut qiortariarlugit. Ja, ja. Taava imaat nisikullattarlugit. Ja. Taava una aappaa nisikullattagaanngilaq kisianni fletkurvitut reklamikut, aviisikut, qanormaa takisuunngorteriarlugit taava fletkurvitut sanallugu. So, taanna amerlasuunik sananikuuvunga una inikinnerummat ullumikkut nassarpara. Vasketøjskurviliorsinnaappulluunniit tassa qeratangaarmata. Atoqqiineq soorlu nunatsinni aatsaat qanoq oqassaaq siuariartulersoq. Ja. Qanoq atoqqiinerusinnaava, atisaannaanngillat atoqqinneqarsinnaasut. Suut atoqqittussami? Tassa iluarpat atoqqissallugit immaqa taama taperiga. Ja, imaattoq atoqqissinnaasut ukuunerusarput sunaluunniit, hvis man er kreativ nok. Qanormaa kalaallisut. Assassullaqqissut amerlagamik kalaallit ingammik arnartai tamangajammik immaqa assassorsinnaapput, nuersaasinnaallutik sapaangaaqqereerlutik. Taava makkua pissarsiarisarpakka, takugukku, isigugukku, taava eqqarsaatigissavara sumut iluaqutaasinnaava, sumut atoqqissinnaava. Taava uku assit, soorlu sinaaqqutai, angajumma tunniutiinnarpaa oqarluni arlaannik atorsinnaagukkit aajukua. Taava eqqarsarpunga, qanortoruna. Taava YouTuberlunga takuakka qanoq atoqqissinnaanersut. Taava assigiinngitsunik sanasinnaapput aamma. Kisianni una nuannarinermik imatut sanavara. Taava una aamma tiitorfinnguaq nuannarisorujussuusara, aapparma nakkartittooramiuk. Nej. Taava kisianni imaallaat naasuliveeqqatut atulerpara. Maannakkut imerfigissallugu kuuttarami. Ja, taava kusassaatigisorujussuusarpara. Isumassarsiorfissarpassuugunarpoq aamma soorlu Pinteresteqarpoq, YouTube. Soorlu, soorlu. Taakkua atortorujussuuakka aamma. Imaattoq 5 Minute Craft aamma tassa baggrundinni ingerlaarusaartarpoq angerlarsimagaangama. Suu. Ullumi akerliussutimik takutitsisoqarpoq nunarsuaq tamakkerlugu. Illit qanoq ilisimasaqarfigiviuk taanna Torrassuaq, torrassuaq, tassa qujanaqaarmi taamatut aaqqissuussaasoqarmat, aaqqissuunneqarsimammat. Kisianni ullumi peqataanngitsoorpunga uanga, ulipikkama. Taava kisianni tulliani neriuppunga peqataasinnaassallunga aamma tapersersorpara assut. Taanna immaqa eqqumatinnerulerpaa, kikkut tamarmik ilinniartut atuarfimminngaanniit akuerisaallutik taava fraværeqarnatik taamatut naapittut takutinniarlugu nunarsuarput paarinarulissagipput. Atoqqiinerup saniatigut immaqa aamma suut ulluinnarni nerinerlutigit atornerlutigit aamma eqqarsaatigisinnaagunarparput soorlu plastikki immaqa eqqarsaatigissagatsigu. Qanoq soorlu? Atoqqiinerinnaanngilaq kisianni aamma soorlu igittariaqartut eqqarsaatigissagutsigu. Suut atornerlutigit ulluinnarni. Suu. Qanoq pinngortitamut ima illersuiniarsinnaavugut ulluinnarni, atortakkagut immaqa soorlu milluaat plastikki allamik taarserlugu. Illit qanoq taakku eqqumaffiginiartarpigit? Taakkua imaattoq, qujanaqaarmi allanngortiterneqarami maannakkut soorlu bambus suuruarin aamma pisoqarsinnaavoq taavalu majskorninik aamma sanaat. Taava aamma takuara Facebookerlunga Afrikami aallartissimagaat spaghetti silinnerit. Aanaam taasarpai kunngi inalugarsuit. Taakkuninnga suuruarilerlutik. Assut taanna uanga torragivara. Taava uanga aamma maannakkut uagutsinnut soorunami peqarpunga suli taakku plastikkit atoqqikkusunngisakka. Taava taamaasillunga aamma taakku suliarivakka pinnersaatiliaralugit. Alutornaruna. Facebookimi, Instagramimi takusassaapput. Arnara, illit pinngortitamiittorujussuusarputit. Eqqagassanik takusaqartaqaat pinngortitamiikkaangavit. Nuannaartaqaanga eqqagassanik takivallaarneq ajorama. Taava aamma maani nalivara tassami mingutsitsineq eqqarsaatigissagaanni minguitsorujussuarmik nunaqarnerput taanna malugisarpara soorlu nuna mallamiisimatillunga angerlaruma imeq mamarnerpaavoq maani ilaallu ilanngullugit kisianni meeqqakka ukua ingammik nukarlernerugamik peroriartorami. Ukiut tallimat siulliit tassaniillu taava aliattattarpoq. Ullumiaasiit oqarfigivaanga naa enzymi anillakkatta kaagiseriarluta angerlarluta kaagisissalluta. Oqarfigivaanga paasisinnaavinngilara inuusoq asiit eqqaasarnersi. Ernera arfineq-marlunnik ukiulik. Oqarfigivaanga assut nuannarinngikkaa. Norgemi assut ilinniartaramikkit børnehaverlutillu taanna eqqaannginnissaq taavalu taakku eqqartoqattaartarpaat ukiorparujorujorujussuit aatsaat qaangiuppat plastik imaluunniit arrunngisaannartussatut ila. Taava uggorilaartarpara maani nunatsinni taanna saqqummiinerugami tamanna tamaani igitat. Ja, taava kisianni pinngortitamiikkaangama eqqagassanik imatut takusanngilanga. Kisianni aamma soorlu aasaq Norgemi, Norge avannaanukaraluarlunga surferiarnikuuvunga. Taava tassani nassuiarpaanga sunaaffa eqqagassarpassuit aamma qanoruna, sissami apuuttarsimagamik. Taava frivillige amerlasuut aallartissimasut tonserparujussuit piiartarsimavaat nunami pinikut imarminngaanniit. Taanna tupannalaarpoq. Ja. Sarfaatsillutik. Ja. Sissami pinikut. Illit qanoq iliuuseqartarpit, eqqaavallaannginnissaq eqqarsaatigalugu? Uanga atoqqiineq aamma pikkiisorujussuuara. Massakkut atisakka tamarmik genbrugiupput. Nuannarisorujussuuara. Aamma meeqqakka sungiusimasorujussuuaat ilaa. Norgemi najugaqarluta arlaannik amigaateqaleraangat uagut genbrugsbutikkinukartarpugut. Nuannarisorujussuuara taamani atoqqiisarneq. Taavalu aamma nerisassat soorlu eqqaasiinngilanga. Sinneqarsimagatta aqaguani nereqqittarparput køleskabeqaratta. Ila soorlu taamatut eqqarsarniartarpunga. Ja. Qujanarujussuaq, qanoq saqqummiiffigilaaratsigut soqutigisassinnik. Massakkut Erniinnannguaq Facebookimi apeqqutisi tikinnialerpagut. Ja, tassa uku issiaqatikka assiliseqatiginikuuakka. Taassumalu ataaniipput apeqquterparpassuit. Taava apeqqut siulleq. Vinuna Evaldsen aperisimavoq: Ista, qanoq ilillutit kreativitet pigalugu paasiviuk, qanorlu aalluppiuk? Meeraallungalu nalinginnaasuunikuuvoq uannut assassorsinnaallunga. Taava kisianni piginnaanikka paasiartorpakka ilaquttamma oqaluttuuttarmanga pikkoringaaravit taama suliaqarsinnaavutit, assaaqatit aasiit ulapipput. Taava tassa aalluttuaannaavinnikuuara taanna. Aamma pingaarpoq imminut upperinissaq. Taava aamma Pani Petrine Bentzen aperisimavoq: Arnat imaannaanngitsut nuannit. Arnaaraq, tulliani suna qaqqani pissanganartuutigiviuk? Ja, imannak taakkua una kontinentit taakku marluk Afrika Europalu. Portunersaat qaqereeriarakkit, qaqeqqikkusutaqaqaanga, Amerikamiipput, Alaskami. Nutaaq orninneq tamaavisa misissuvallattarpakka suna qaqqa portunersaanersoq tamajuapallattarpakka. Amerlaqaat. Ja. Nuann. Taava Aviaja Olsen aperisimavoq tamassinnut: Inuunissinni suna puiunaannerpaava? Immaqa Istami aallarteriarlugu. Inuuninni puiunaannerpaaq. Immaqa Spaniami angalagatta tassani ammarujussuarpoq nunarsuara, taavalu uku atoqqiinermut tunngasut, nunap inoqqaavi 22-iulluta katersuukkatta. Taavalu oqalugiartussaalluta politikerinut Spaniami, borgmesterillu 50 sinnerlugit katersuullutik nunarsuarminngaanneersut. Taanna puiunaannerpaavoq pissutigalugu Kalaallit Nunaanninngaanneerluni taama angitigisumik ilaalluni. Taava nunannguarput, inuunerput, meeqqat siunissaat taanna imaattoq eqqartorlugu man er en fighter. Ja, ila. Suu. Suu. Illimmi? Uanga marluupput. Meeqqakka inunngormata. Taakku puiunaat sinorparparpaat. Ullut tamaavisa eqqarsaatigisarpara taanna meeqqakka inunngormata ullut taakku. Pikkigingaarakkit. Taava Arnajaraq Kuulaja aperisimavoq, Arnaaraq ilinnut ilisimassaaq una. Qallunaajunnasoritittarpit? Ja. Illarnartuuteqarsimassuutit, aperivaa taamatut. Ja. Kujataani ila, tassa mikinnerilaarata nalunngeqqissaarluta kikkikkiis. Kisianni maani Nuummi ingammik immaqa nunami allami najaqareernikuullunga uterama. Taanna ilai elevatorimi imaluunniit arlaanniluunniit niuertarfimmiluunniit tusaasinnaasarpakka soorlu arlaat eqqartorpalikkaangat imatut. Ilaanneeriarlunga orneriarlugit kalaallisut appiffigipiloortarpakka. Qanormi qisuariartarpat. Illartarput. Ja. Unaana iserfiginaveeringa, atagu aaqqilerunnersivoq. Iserfigiliippara apeqqutinut uku iserfiginaviuleraluarikka. Okay, aana iluatsippoq. Evald Mathiassen, tamassinnut, sungaangassi nuannarilluinnakkassinni misigisarpisi? Uanga assassoraangama. Tassa nunarsuani pulasarpunga. Kialluunniit ajoqusersinnaanngilaanga. Uanga pinngortitami. Pinngortitami ikaangama misigisarpunga suliakka anguniagassat, ila kisimiitigigama aamma anaanatut, angajoqqaatut, ulapittorujussuusarlunga. Taanna pinngortitami ikaangama misigisarpunga tassunga tamaviat ipaqarlugu. Ja. Qanoq piffissaqarfiginiarsarisarpiuk imaattoq qaqqasiornissaq pinngortitamiinnissaq? Feriani soorlu meeqqat ataata oqaloqatigisarpara qaqugukkut sommerferiaqatigerusunnarami, qaqugukkut feriaqatigerusunnaraat. Tassa taanna aallaavigisarpoq. Taava ataatartut iligigaangamikku tassani tassa qaqqaliartarpunga. Torrak. Karl Lyberth aamma aperisimavoq tamassinnut apeqqut. Nerisassanni suna mamarinerpaavisiuk? Det er en svær spørgsmål. Immaqa tapas, sushi. Ej, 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 kalaalimerngit. Kisianni aappara kalaaliminertortorsuunnginnami taava aapparilerakku tassa. Tapasinik silaarunnikuuvugut. Sushinullu. Uanga qullukkat. Taava aamma una Petrine Najatuaq Christiansen aperisimavoq. Tamassi soqutigisasi soqutiginartut. Tamanna pillugu imminut tatigineq, imminullu upperineq annertooq, nukittoqqutigisarpisiuk? Ilaana, ilaana. Uanga taanna. Ilaana. Taamatut perorsarneqarpunga imaattoq angajoqqaaninngaanniit imminut upperiuaannassuutit. Qanorluunniit qinngasaarneqaraluaruit, suneqaraluaruit, illit nalunngilat qamani ilumoortoq. Taanna assorujussuaq nukittoqqutiginikuuara. Uanga ilisarivara. Uanga angajoqqaakka tassa suna tamaavimmik tapersersornikuuaannga taama oqaannarani. Ilaanni kingumut qiviaraangamik imaattarpunga, kaa, uunga tatigisimagaanga, kaa, nuann', soorlu. Ja. Kisianni aamma uanga isumaqarama malillugu suliariuginnaavittarpara uanga, eqqumaffiginiartarpara, aamma ilaanni sanngiillerujussuarsinnaasarpunga ilaanni soorlu. Immaqa arnat ingammik cyklussaqarluta ilaa. Aa, suu. Ja. Aammami soorlu namminersortutut aamma qaqqasiortutut imminut upperisariaqavissorunarpoq. Ja. Suu. Anguniakkassimi soorlu anguniakkassip upperinera aamma taanna. Qanoq anguniakkat tikikkiartortarpiuk illit? Anguniakkat tikikkiartortarpakka eqqarsaatinni imaattoq itiit takkussoraangata. Taava sunaluunniit anguniarlugu aalajangeruma taava tassa angusarpara. Sunaagaluarpalluunniit, qanorluunniit annernartigigaluarpoq, qanorluunniit nuannertigigaluarpoq, nuanniitsigigaluarpoq, sunaluunniit tassa angorusutara angugaanga angusarpara. Tamatigut. Tamatigut. Ilaqutama illaatigivaat maannakkut qanorluunniit. Illimmi? Uanga aamma kisianni soorlu anguniagaqarlunga nuannarisarpara, aamma anguniartarpakka. Ilai ilungersorujorujussuaqqaarlunga angusarpakka, ilai iluatsilluartarlugit. Kisianni igen immaqa ila soorlu suliassaasarpoq uanga taanna uteriitigigama aamma angerusuttarlugit. Eqqarsartarpunga ilaanni soorlu tunniutiinnangajaffimmik nalaani imaluunniit qasorujussualeraangama. Ajunngilaq, ullumikkut anersaartilaarniarlanga. Aqagu ulloq alla. Taakku aamma iluaqutaasarput. Suu. Ja. Taava Naja Enoksen aperisimavoq: Esta, pigisanni atoqqitaq suna nuannarinerpaaviuk? Pigisanni atoqqitaq. Amerlangaarmata imaattoq ineq tamaaviat kusassarnikuuarput pisatagut tamavimmik atoqqitaagamik. Taava eqqarsaatigissagukku nuannarinerpaasara. Immaqa skolersorniaraanni issiaveeraq sananikuusara. Maannakkut nassanngilara maani kisianni Instagram, Facebookimilu aamma takusinnaavaat. Taanna. Aap, tassa massakkut nipilersortunik tusaqqissuugut. Pele Møller aamma Lone Josefsen takanna. SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Sonja Kleemann Upernavimminngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ernikut makitaanikortaasa aningaasanik nattaaviit aamma makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuk 1-imi makitaasoq Martha Davidsen Nuumminngaanneersoq, illimmi taqassinnassavit? Marthallu eqqorpai. 6.000 kroner. Unnuk 2-milu makitaasoq Mette Eibe Qaanaaminngaanneersoq, illimmi taqassinnassavit? Mettellu eqqorpai. 10.000 kroner. Taava tassa imaappoq unnuk 3-mi makitaasoq Sonja Kleemann Upernavimminngaanneersoq, illit 4.000 kronerinnapputit. Pilluaritsi. Massakkut naggasiinialerpugut, Arnaaraq aamma Ista. Nalunngisassinnik attavigisaqarnikuuvugut. Taakku ilissi pillusi oqaluttuarnikuupput. Ta, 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 ta. Siullermik Arnaaraq. Illit qatanngutit Anders Christiansen. Uanga oqaluttuarpoq. Arnaaraq inuk qiimasuuvoq. Inoqatinik kikkuugaluarpataluunniit naligiimmik pisarpai. Unamminartunik soqutigisaqartuuvoq, ilinniagaqarnerup, ilaqutariinnerup, timersornerup, sunngiffimmilu sammisat tungaatigut. Aalajangiussaqaraangamilu unititassaajunnaaqqaarluni immaqa ilaatigut sukkavallaangajassinnaasarluni. Taamaalluta Marokkomi feriaqatigiilluta markederujussuarmi, tassa tuniniaaverujussuarmi aapakaajutilik malinnileqaaq. Illinngooq oqaluttuaq sinnera nangissinnaavaa. Aa. Anders, ani qujanarujussuaq oqaatsinik nuannersunut. Ja, taamani taanna tassa kalassinermi aamma taanna immaqa aapakaakasik pikkiginermi erninni qaqigami. Taava ernimmi assut pikkiginermi assileqqugami. Taava assilivara. Sunaaffa assiliinermi akeqartarsimasoq. Taavalu ulloq taanna markediliassamaanngeruttorluta tassunga piloorata kontantimik nassataqanngivillunga. Tassalu taanna angut tassa naamik oorimi tassa pisissanngorluni. Taavalu oqarlunga ajuusaaqaanga utoqqatseqaanga ooriteqanngilanga. Kamapajaarluni tassa sivisoorujussuarmik malersoramituut taamani annilaangarujussualeraluarpunga. Qanormi peertippisiuk? Tassa oqarfiaqattaaginnaavillugu, ila ajuusaaqaanga ooriteqanngilanga. Naggataatigut tassa kamalaariarluni ingerlatippaatigut. Ja. Esta illit qatanngutit Ulla. Imatut oqaluttuarpoq. Naa, naa. Esta qatanngutigiinni akulliuvoq. Nukaralu asanneruloortuuvugut nassuiagassaanngitsumik. Inuttulli assigiinngeqaagut soorlu ulloq unnuarlu. Meeraallunili aliikkusersuissalluni nuannaraa. Fantasialu ilaanni angujuminaassinnaasarpoq. Isumassarsiarpassuilu aamma amerlasaqaat. Antineqartarnikuuvoq inuusanngortartuunikuullunilu. Peqanngikkaangat soorlu tassa inuppassuit peqanngitsut. Killissaminik misileraasarpoq, taassuminngalu aamma ilitsersuuttarpaanga. Taamaalluni Orlandomi Walmartimiilluta aamma ilitsersuunnikuuaanga anaanatsinnillu tusaasoorluni. Susoqarami una tassani? Naa. Imaattoq tassa uteriitsuugama taavalu pikkoriffigisorujussuullugu qanoq angajoqqaakka lillefingerit. Taava tassa uanga piumasaqartorujussuunikuullunga pisiniarfilerivugut. Taava pisaartorlunga sukujuttaarneq tassa anaana una taassuma, una taassuma, una taava tassa pissavakka. Taava angajuga oqaaseqassanani sallaattunnguulluni aasiit tassa malinnaarusaarpoq. Taava anaanama immaqa sukujulluni tassami angerlalerluta. Taava Ulla kiisami pilerisannik takugamiuk oqarluni una pitaarisinnaavara. Taava anaana naammaleqaasi tassa ingerlaniarta. Taava Ulla aasiit tassa naammagittarluni ingerlavugut. Taava uanga kaanalligiuma uummatikka annerlunga ima qiviarakku angaju. Uattut qianertassaatit. Taava pissava. Taava anaana tunukkami tusaavassi. Taava tassanilu tassa qianeq atorsinnaajunnaarnikuuvoq. Ija. Arnaaraq Iistalu unnummut piffissaqarfigigatsigu qujanarujussuaq. Qujan ilissilu. Ilissilu isiginnaartut aamma unnummut qujanarujussuaq. Eqqaamallugu Karsi Bingumi 2000 kroner sinneqarnikuugatta. Tullissaanimut tassa tallimanngorpamut taakkua makitsissutigiumaarpagut. Tulliani isiginnaarluarniarisi. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.